السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macállah, macállah, jazakumullah khair. Yián tu UCR or báiyain. Onora zedún báiyain de guruf bátor mazé abas tulor, alhamdulillah. Onora cúkuriya gorir. E honó cis, honó hotá zodi hoó foredde óile, fúna foredde óile guruf mazé, honó ekkán kilif dóri zodi hotá hoó de óile, yián takid gorí fúna za. Yián óilde ek lombor ham. Toi cúkuriya gorir. Añí onora guruf bátor mazé zedún guruf bát asé, beggúnore hoiddé. Alhamdulillah, añárar koumor bútore maiyafuain elomdar óiye, alhamdulillah, cúkuriya gorir. Hín añártu beggún lagibo. Hín no lagibo zano. Zetará forda loiyóre Islami kanun loi ze honó zagar mazé koumor hédmot gorór, alhamdulillah, onorar beca beci cúkuriya gorir. Allah tabaraka wa taala onorare endilla din mutafek dinor izzot loi, koumor izzot loi, koumor nam loi, hé? Mumikka zeteddin foijjonto rait no fai, hók no fai, eteddin foijjonto hédmot goríbolla toufik douk. Ar hodún Ruáingar nam di, Ruáingar nam di, boddinor torika loiyóre tuáñra ham goródde óile, tuáñra hín kobul gorá no za. Tuáñra koumore elan diyóre, koumor tabbegiri, dalaligiri goródde yián dahá zar. Kiyólla tuáñr nosol, tuáñr bafor zuzo. Tuáñr bafe fura koumore hók hótom gorí, tabbegiri gorí, bar mulukot aiccí de. Beiman nosol hétolla. Hétolla hoiddé. Kiyamot to Ruáingga koum buli hoi, lend óiyoró, lend óiyoró zodi tui ham goródde óile, híyan Allaye kobul goríbo? Híyan hoó, forozale goródde ítarar cúkuriya gorí nai. Zeteddin foijjonto añárar hók no fai, rait no fai, eteddin foijjonto tuáñra ham goró. Zetará Islami foundation-ore, Islami kanunore báñgiyóre, lend óiyoró ham gorór buli hoódde óile, híyan de asé golot. Íba añárar koum no. Te hétolla hoiddé, zibá nizor Kuranor ayatore no maner. Añárar hotá hoiddé no. Kuranor ayatore no maner, maiyafua íba Ruáingga koum no. Ruáinggar mar feçottú óiliyo nosol, nosol, nosol óigiloi tará in lasor mazé in Ruáingga koumor bútore nai. Te ítarar hotá añárattú fúna foribo. Cóoror gusto zodi no sinidde óile, cóoror gusto zodi no sinidde óile, cóoror gusto zodi hondilla óibo, zin musolman asé híne sine. Cóoror gusto hondilla óibo, gorur gusto hondilla óibo, gusto forok gorí zana no foribo né? Zodi forok gorí no zanidde óile, añára dekíyoró mari, gusto óile óibo buli hoi, hái felidde óile, e hendilla hái felidde manúic ine abas didde. Hé beimani abas añára no fúni. Islamor torikar mazé táa foribo Ruáingga hoóde íba. Zodi tákiyóre zodi hotá hoóde híyan Allaye kobul goríbo, hotá híyan kabile kobul luwa zaibo. Ruáingga koumor nam di, hé, elomdar buli hoi, dhoóñr dhoóñr bildingor mazé zena gorí, hé, lenda gorí, lenda gorí soli, zodi ham goródde óile, tuáñra hín luwaiyó no za, tuáñra Ruáingga no. Ar hoto bosór goríba fañçai? Tuáñrar hotá kiyólla añáttu lager? Tuáñrare Ruáingga koume bidecor mazé lenda óiyoré de asé, zena goríyoré koumor hotá hoito hoiyé de niki? Magi moniyoré. Hono hoiyé hín? Añáráttu hé Rohingyar maiyafuain elóm dór no lager. Morotfuain foijjonto giyó giyé goi, fani ói giyé goi. ICC kuthor dase sába loi loi duniyar mazé awaz de, dehón na. Ita ICC kuth hondilla hoiyó no fare. Kiyá tar goittó no dibo, lati maribo duni. Allaye duniyare to dóra bái, ede Islamor Musolmanor dase, Rohingyar dase, ki insafore. Ki 28 zoinna koum, 28 zoinna tabbe ókkol, dalal ókkol zin asé, inor hotá zeçé fohéçe, mariba de lati, buk sasi mariba de lati. Inore koum buliyó no hoiba, Rohingyar elómdar buliyó no hoiba. Zodi hoódde óile, tuñí tabbер bútore, dalalor bútore, dalalor hándanor bútore. E din moidde ye Mogottu Bormattu thiañ aní, ede maincóre thiañ diyóre, rifujir mazé zin ham gorér, iín rifujir manúic hondilla ói giyói, iín goru mocór dóri giyói. Tui thiañ dile tuáñr gaa fúda lagai dibo, tuáñr zerfua lagai dibo, beggún dibo, héndilla ói giyói. Kessú manúic iri, beggúnor hoidde no. Kessú manúic. Ítara dinor uore nái. Din Islamor bútore nái. Te manúic inore añára saiyóre zodi, añára híyanor mazé zodi nizam mari dile óile, añára e dui bútore noiyum. Añára e dui bútore noiyum. Te híyanor mazé Allah razi óibo? Koumore zodi tuáñra beggúnore besi fele dile, tuáñra nizam mari dile, tuáñra e dui bútore noóiba, onora e dui bútore noóiba. Etolla añárattún hókkan hondilla saiyóre añárattún mati di añára Allare razi gorí mainnote koumore rastar uore tuli dibálla buli óre añára mati di. Añára honorare mati de no. Ede hoijja bazaibolla aiccí de no. Fura koumor hók, fura koumor right. Kibá fele bode torika híyanor uore zai de añára. Duniyai loi ók, din loi ók. Duniyai sára din no faiba, din sára duniyai no faiba. Duniyare milai loi. Duniyare milai loi óre, torika loi óre, duniyar zedún insán asé, beggúne buzí fare fán, héndilla gorí óre, onora zodi ham goródde óile, híyanore right diya za de. Hétolla ebbare cáikka mazé koumor muntu, ite de asé koumore kini loi loi 1000 tiañ, 2000 tiañ diyóre, Bormattú tiañ aniyóre, sabac marar de híyan, ator tali marar de hín, héçe ar hodún asé de doiyos híne, sairi de híyan golot no. Hétolla koum ibá koum bana foribó, aijjó koum no bone. Muntun baijje baijje koum bana foribó, noóile bakit gorí fela foribó. Etolla koumore baso, koumore kufurir mazé loi zargói de, e manúic inore oti, nizor bála de bura zin niki asé, inore oti nizor koum boniyóre koumore bese dóli, inore onorattún uzon mazé oro saá foribó. Zodi añárare ziyán añára ham gorír koumolla, hókolla, raitolla, híyan zodi báñgi fele dóile, manúic ibáre añárattún ki gorá foribó? Fotafot inottún, hínore sáza diya foribó. Zodi héndilla fotafot no dór dóile, onora sai táki, lagi táki, doiyos boni oro, honokká bálai buzí no fariba. Doiyos boni oro bálai buzí no fariba. Sida hoçé fua fore de. Hon zagar mazé sobor gorá fore de. In thaim ókkol asé, okto ókkol asé. Te hétolla Rohingya báiyain, zin imandar báiyain ókkol asé rifujir mazé. Híine, híinore hoidde, zin niki dinor hélaf ham gorí ore honokká ham goittó sar, tabbegiri, dalali gorí, híyan ma Allah razi nai, híyan honodin kamiyab no óiba. Etolla nizor koumore sóiyor uore torikar bútore rakíyore muúmikká ek kodom maro, fañs kodom tottú mara no foribó. Zodi usulor uore rakíyore zodi ek kodom mari faijjó dóile, Allah ye tuáñr sáñt dibo, tuñí zita. Ei yián endilla gorí ham goittó goittó. Te hétolla báiyain, ziíne koumor hédmot gorí farer goró, gorí no farer de híin no goró, osubida nai. Dua goró Allar hañsé. Hétolla dua hoó de íba, الدعاء مخ العبادة، الدعاء سلاح المؤمنين. Mumin ókkolor hátiyar en hoó de. Te añára hátiyar íba mari na. Tuáñrattú kiyólla lend óiyoré, maiyóre zena goráiyoré, ki nam hoó, koumor hok, duk dorod buza forer duniyair mazé. Duniyair mazé haré buzaito, duniyair mazé insaf asé niki? Insaf tuñí goríba de. Tuáñre dhoóñr manúic banano foribó. Tuáñre zimmadar banano foribó. Tuñí nize zimmadar. Tuñí nize dhoóñr manúic. Tuñí nize baze raza. Tuñí Allar hukum mano de. Te hétolla hoóidde báiyain, eçé honó kiyóttun kessú hoó no forer, hók ar de batiloré nela dibolla, onorattú mainstream mediar mazé mata forer. Ziín mati no farer no mato. Fáñce bóce hotá no hoiyó eçé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá añí, hotá hoilé lamba ói zagói.